Yomago tenga gukwanyorire ng'ombe kwa kamira mabera isanire ka abantu banywe muntu uyu nacyatwara birengerie bibe kombi kuliko mwake mioro aguchikwa kesa bwoteba nga hapa na itawezekana kemeganda igago kora kirianje taso bugima bwawo atebe boni gango kurutige bibyos you will die atebe ngaboni gatukurie byobwate you will not eat yani gago korra bali gora senza ko bakorra kirianje te yakona kwero y'abantu ngani njembwate figa 8 nganje ni ngombwate kienie kia oyerenya mwamirati na kutaka nikwambie ya kwamba hiyo sura Mungu amekupea ili uitumie kumtukuza. Hallelujah. Get the point. Take a step forward. You can be driven away from God's possession. Ningi goseke keragere indusiwe sobonda bwanyasaba na banyosai. Tokomanyana ngaranga bunayo tonganya korwaroro elinde todumwa sobonda bwanyosai elinde gakwira n'uburuti bwayeri akabera sense tobaba mo babo bogotebanga tata we have been waiting you for long. Now today is the day. Now we are closer to you. Our Father, come and take us home. Elinda bana banyosae senjere ngabuneyo nyasae atusukiange gucyasare abantu abange amarika gotebanga nabo tomenyete buya nabo tokoragera buya nabo tokweboye buya nabo tokoreka nebyenye biya patinga twaulirwe obonda bwanyasae bono nigo tomenyete buno mosie holire ngonda abana banyasae embeise kubugata gekende yonsi nigora nyorenga abana banyasae omoto yo nigoko wa encherende igorawe nando nganye korwaso bugimobole nabwo ekiagero bonda buli bwa Yesu bobweta manganonsi bwarura sora abana banyasae tukale gotegwa sekitabu ya Daniel twasoma 4:20 yale gotebanga aye omote okama okatwara matunda maya amataka rolekana maya ngachinyoni chaigoro chikabera somoto yo abana banyasae ekero cyabera somoto yo chikarosie biswe no cyale korara amatunda amete mwanya abantu akagenda agatwa matunda akalya korwa somoto yo abana banyasae mwanya abantu akanyoreke oreri akanyora yandike ntokorola the umbrella akanyora ekiririe kiya somoto yo koreka no kwa mabuya bana banyasae lakini amalikago ntebya omoto yo kero bwa mabuya oroleka nesulengiya bwama matunda maya chinyoni cyamenya obuya heli ogiri amanya korwa igoro lioro ligoteba bono guchika kwarure igoro yendo butoro motolia ogwense buome elinde mwanya bantu tanyora sako agokengera chinyoni chaigoro chinyora sikorosie biswe endagera tetoka korwa somotolia abana banyasae why ningi gekogera nyasae kamilio motolia anyorose iri buya ororekaniro muya aba mwanya bantego kirie chinyoni atongete chiago kirie ningi geko era kare gotebanga nando butorwe elindo kore ogosemeli kwa yabana banyasaye kero gosoma sekitabu ya Daniel nyagoika egotebanga omusacho yomukuru ku Nebukadnesara ekera ewobo gambi nyasa kamobo ngaini nyasa kamwachi semi nyasa kamosezenya nenibo musacho uli ali guikaransa wake sabu ochore strategic wakanganginko kora somucho na irwo bogambi nyasa akamwaji se micheigoro akagacho mucholyo Babel okarolekana buya noru yukale kurengani wa no motebwa mire buya ekeraba mali bana banyasae malikawo tebanga Abraham Nebukadnesara ekeraro rongo kolira mangana ayo manene bana banyasae ekeraro abantu bago chabaragera kurwa somucho Babel mbaka agatwara chinguru akabwa chinse chinyingi gakurwa ne chisegi akabwa Babel akabwa akakanyara kubaka kubwense ya megoro ku Juda ne chise chinyingi musacho yakerachi kuikaransa mwaye karambole tamagoro achikwerengereria achikuligereria bintu akolire achikorabuna agachira bana banyasae imeyaya agaichurwa no mogoko muna nayo okora inyora rorabuna lirikwaro siribuo rabuna gwasomiria abana
Rorabuna bako chane chigali. Rorabuna bako genda mache ngumbu. Rorabuna bako liye meshare miya. Rorabuna bako kwane gesonge gekenoku. Rorabuna banyolira abasacha abaya. Rorabuna bamenya tobo gimobu y'abana ba Nyasaye. Koko chikuligeli wateba nga this is my power and this is my knowledge. Bana ba Nyasaye no musacha unera akagoka. Muna nayora agoke karo gwakorire gento asomo chio kwa rorire nga kwa wenere koro kwa musacha, kwa wenere koro kwa mukungu, kwa wenere koro kwa mwana bwe familia yu. Kiagera gwakorira mangana manene abana ba Nyasaye. Malikango tengo musacha oyo. Ekera kora mangana ya manene. Ekera goka. Ekera ichoru no buya. Ningi gosekia mabera abana ba Nyasaye. Tukalekora mangana manene. Sige tabu ya Deuteronomy chapter 8 verse 17 and 18. Timbai jomo somirwe kusigo sonyo romuya. Nae naneke kusia malikateba. Werende bana ba Nyasaye iwa ekero Nebukadnesara arora ngokorira yonzi engoro ya ikagoka agataka kwiyakege kuba agatebanga musacha tayo na mugambi onde tayo nanda maene kene kya Yesu Kristo asenga kieli mugambi tayo korta mangana mane muna Nebukadnesara akolete lakini Nyasaye akarora ngo musacha yongo sirale kurwa chiteresi chingiya tigamutomero gokulero kwa mapema nyumeli nda atarasira Daniel yomanya komatia mangana akobwa atiyoteba Deuteronomy yokuyanerera mwerewe nde timoba isa ukwana chingoro cheche ino ime bana ba Nyasaye okobwano waito ne chinguru chama atebanga mwerende minta bana ba Nyasaye twerende neba gwasomire buya neba koibuira bana baya neba kwega chire nibengiya agotebange renda mono sengoro yao obwimokerye gorombo basako baroro tuba isa gotebange binakolire na senge nchiye chinguru cyane elinde lyoteba nga noko bwagwaito kwagere nasomiri abana noko bwakwane kwagere nanyorire ndagere kyagera ngoboka mambya chunya nakole mberemo ekyagera nasumegete mapema bana ba Nyasaye malikaka nengerende tobaisa gwetogia sebyo elyo nacho cyatonyore irobotene nguba bana ba Nyasaye tiganda akobolya liswali omoliri oyo no manyete nk'abasacha n'abakungu mbale babogete mambi junior bakagenda mugondo bagasumeke ndagera lakini yegakuyaba aya Nyasaye wancheire yabeire no matenga mbale bayiboleta abana babwate chibesa bakababeke zukuru basome bakabanya betwe gwati nyanti okamanyora bagatige zukuru lakini aya Nyasaye okonyire bana basomire buya agotebanga tubaisa kwe yakege kuba tubaisa gotanga nazinga chinguru cyao hekyagere kunogwa that's the great favor from the Lord okuno wanchirwa kwanyorera sobusi bwa Nyasaye instead yo mwana takwira na samarwa omotebinga ye Nyasaye buyamone kyara kwangeto mukungu okoiwera buyamone kyara kwangeto musacho wake sabu bange bintu byaba buya buyamone kyara kwangeira abana ngo bakwanira banyiwera bara Nyasaye elina senjerenga buneyo Nyasaye we bakonesiko kubwakwo gwatogia yamanyana bara Nyasaye wakolire 18 agotebanga bono tunyoro mane Nyasaye ito nerogo to achinguru cyoko nyoro boterengo kenengerekere gita bara Nyasaye bantu bane kwanyoro somire buye bwerose iribuye kwana kupimira abante mbeke nyoro nkoko tebimbwe ngainete hakika cyobwatoke ritukora akwe ebibiko babosa okobe ku 4/6 nesuti okupimiru ne yabasani ba contribute titaribesi yawo kirebengi agotebanga mu manyanga Nyasaye okobachinguru no bongaini bwokonyore bibyonsi elyo kyageraga netiki kokongyo kubwatani kwa yamo na intu abana ba Nyasaye okubwatana kwa yatiana neti elinde litomotogie twegeranga abana ba Nyasaye bono gaki no maitenga Nyasaye agusise ni ndo sini abandi no maitenga Nyasaye gakobekirere kyagera there is somebody somewhere who needs you omondo naro gutagete elinde kero kwakoire litukelyo nayo musire lakini yabera abana ba Nyasaye na kyomo nago tukuriro go tutebinga yaya no nyine kyenye kyakoire tiakona kwero y'abantu ngani mbwate figa 8 nganje ngombwate kyenye kia oyerenya mwamirati na kutaka nikwambie ya kwamba hiyo sura Mungu amekupea ili uitumie kumtukuza haleluya bana ba Nyasaye omanya gotea mangana manenenga bana ba Nyasaye if that is not the case kayozo masaburi 24 verse 1 yagotenga bana ba Nyasaye lingana linene ndiringa byonsi ebira sense yene biyaye kendengelinde arorere
inikirudi ngichomo nyene kende ngeliole erolere asamangana kangabunayo awotanga but he who glorious let him glory in the Lord akiba somere koma bakorinto ya kabere 10 kebuko kya 17 na 18 awotanga mana yateba bana banyaza awotanga eroyo wetogia tigetogia somo nene na kyo muntu bwanjeirwe tali ero wetogia kolene noyo gotogi wano monene hallelujah omuntu omuya ekerunya sago sini nabantu bako gotogia no monene okwachi ponga point goetera mwanya abantu tali akona kuyake kubanga nchoma ete na akonyire na akora manene mwarabuna na akora ali no nyasago tebanga nere okogotogia ngadale Nebukadnesara akarotenga akamurusia ase nyumba yoboruoti akanyara kobaga kumuira soro sana unatomanye tebu yamane karozo mabu 25:4 Daniel gotirimboka agotenga kererora aroranga bonere kemanyi mogosoro aroro okorira mangana manene Nyasaye akamutomera mangana manene lakini ekerapu usa bana banyasaye koigutolenga ngikyamobera soma Daniel 4:27 achana na 25 soma 27 una kiagote abana banyasaye Daniel ngocha kara sobosyo asige tabu ya Daniel yakalekoleta onyo kwa Nebukadnesar okomotebinga gaki kora nje gubuna monene agoteba asayo ayomoruoti hiwa buna Daniel yakomotebya buna nainto asomba banyasaye twatumiru torwe kurate togotenga abaminto anchogo semenya sa tumire gwetera setore kago sesenirie tiakwerorera abantu konya soko nyara sire meremo ya Nyasaye tiakona korera abantu bande ndamwamu tiakona koiwera abantu bande bo baba na banyasaye onye Nyasaye ogokonyire naye konya abande onye nonye ndigitani babu ate yanya gukugocinda hallelujah yo mago tenga gukwanyorire ngombe kwa kamera mabera isanire reka abantu banywe muntu uyu nacyatware birengerie bibe li kombiri kuliko mwake mioro agochikwa kesabu atebanga hapa na itawezekana oinyora mna likombire ligiya malikati abana banyasaye Daniel nere ngutu mwakarasi Nebukadnesar akaliko mozoranga ayo moruoti anjoi wa mangana Nyasaye atomire ko terasende injanjoi whatever to baisa go kole bibe na chaka okoroboronge na seki Nyasaye koronyonyoro rebirenge bya Nebukadnesar konyoro tanta nekorwa sokwegena bono bwero libwasoire bwimokereire igoro Nyasaye nkokwangurwa kale kura tigotigambete abana banyasaye nonye ninche nonye naye ekero Nyasaye koranga ngurura achitere chogotoleka ngogotomerare kura tegwetera abantu ao otoma onyo lakini ubuna malikago teba tigobo bebwao rora bakororerwa bo bamabera ande nabora nyare kommente rugo sese ni wasama tukao hallelujah bana banyasaye engaki okororera bakororerwa mabera engaki ogusire merimo ya Nyasaye sogokonya abataka engaki ogusira bali batali kwenyara ase ngoro yogwanja tiga bali bagokonya gokuchigokwana bobe kwirania amagoko magega bono ngotagete tiga bagotebe nkwero role lakini kole ensemo yayo sese niwe barabanya gutigana namaragiriri hallelujah hatebanga na liora menterwe amatuka oyobuya abana banyasaye bantu bandi babigete kibeza kibengi lakini abana bamu muromu abo no batesegete nonyine zukuru mbachieti kyagara batali kwenyara bana banyasaye ngo gotebinga ancha chinga kinko ikachiri none kibeza itatware meremo igongi akale goteba tyakunya kwemengeranga yani je nabasomerete mbamanyite buna nale koboka namanyite buna netananire county koliyegasi erabinyole bwere erabiganie abana banyasaye amalika gontebya Nyasaye gago sesenirie elindo seseni abande yunere merememe nene ikyagere gitabu kya Matayo by the way 25 verse 31 otiri bokozo mego tebanga engaki yezarache nakobolie narengene nchara nkwanga ndagere narengege tirianda ngwambo yabara banyasaye ochake goitera chindende nga Yesu ngwachite bwone bolingo endagera akobolinga no inyorete balimo yaje tegezieli no inyorete abana bamaremu bachandegete ko baligerete abara banyasaye agotebinga bali ninje narenge ngabartoma gocha soro bakonye lakini ogasie kama tao bunege tabu ya Proverbs goteba oragereriwe oyogosie kama to tai wokerero kya bataka abana banyasaye malikate bangancha
ekero wakorire igo no menterwa mang'ana manene omanya gotenga when you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Hallelujah. Ngako kwaragire kwa igotire waisanekire bona kire Nyasaye mbuya mono ekiagero koire ebyo na asinga nchoko bwakwa yabana ba Nyasaye. Omanya gotenga in his love and wisdom God chose to humble King Nebuchadnezzar and taught him lesson of humility. Ngako yotera chinguru cha Nyasaye agancha gokei Nebukadnezar eyinda mwegeringa ayatoisa ini kende ninche nako achinguru echo nobone nobukoro kwa mugambi nakiga atoko nyora bana ba Nyasaye. Nyasaye abwate chinguru can drive you from his possession ekera koire ga koro mwenete gakoreta marwaire kero kendo koretera makweli kero kendo koretera mechando asenjere ngabuneyo enibo yawo kwa mana gosiakeria yamanya kogenda sebinto bitaisaini asinge jenga kiwata kiri ko yetume kabuya abantu bachandegete ulifunga masikio na Mungu anasema ya kwamba kika kwa sababu ya hayo agotebanga bana ba Nyasaye na nyare koba kagokana chinguru echo kwanyorete akoirani buna irani tine Nebukadnezar akamuira bakasoro sana agachaka kolisia mubonyansi akamera marionyo akabwika na chisese chinyanga uchoro sana asinge changete kuigwera bana bwa Nyasaye igo Nyasaye kato sisenirie agotebanga suddenly the king lost his mind and could not think like a man anymore. Nebukadnezar akarusio control esipidi governor yebirengere byaye kanganya agachaka korengereria okorengere likoro kongao tali muna koli Nyasaye amoeta bana ba Nyasaye omanya gotebanga asiri tali ya Yesu Kristo lyo kweta somsalaba Nyasaye na bakugusiri no ine giteresi chobo gamberia asenga njo kwangire komo kolero mwana asibiri akoete abana baba chibalimo bawati omutumbo gasono omutuko omukungu abanyantiyo kamayora engeyo na omubwate chibesa na omubwate chigali omukungu agosoka negali nabana basoka kuchya lakini abana ba Nyasaye omorembo tayo nakyakala gotebanga ncha Yesu mwanche ekei manyange ebimbusa nande mbusa nande nkoerabire nekero byelire omoli ono gusira gwakara nakara abana ba Nyasaye omanya gotebanga for us so that we can learn for his failure. Ngabana ba Nyasaye igakalo gotebanga igotwairwo mugano Nebukadnezar bunakale kwimukele igoro kasese niwe na andoira ni wa back to zero elindobe funzo ama lesson kwa maisha yetu na indu tutike kwerorere bitobwate tutike kwerorere byeni bita abana ba Nyasaye tutwaro obwanje ni asaba anto bonsi nero batabali batari kwenyara tubanje buna balego asitokunyara gosuyo kobokotosoi elinda senjere ngabuneyo okuna kwokora ndio konene emirimo ya Nyasaye kerego takerwa onye nogosira siro utari kobeterwa bana ba Nyasaye na batu arasa mangana manene aseketabu kya bakorinto ngakora utari kobeterwa kiagera Nyasaye ogochikira bana ba Nyasaye omanya gotebanga Jesus is coming soon. How are we using the talents and the wealth that the Lord has entrusted to us to advance in his kingdom? Ngabana ba Nyasaye Nebukadnezar akaewe byewa omaite kwaka kuikaransa buna bono tutebo montai wobole mubunobo ate bikubono bole mona butwa kwatwa koira ayabono bo manage bantu bali babwatekewa within 1 year ora chonyorenga ogesire kurwa saga ndaka na ndo uchirale ikinekewa oyo narora moe lakini takora kende omwali bu mwaka no buliki kwa nyorte kurwa agotebie murakero chanya kurwa excuse finally onyoreka imogete bosa inga Nebukadnezar akaewekewa yo wake sabu na kobange bintu buya omuchori okagenderera lakini misused that talent no matenga Nyasaye byagumbire ngakoire you have misused those talents akare gotebanga Yesu ngochare nakobolie byagumbire ngakoete ndwatebe wiki abana ba Nyasaye nga tariras moseni wechibesa nabo Nyasaye koete ekewo ke usine gyo advice buya nabo Nyasaye koete ke ukyogotera nabo Nyasaye koete ke ukyo kwarega nyabageni nabo Nyasaye koete ke ukyo kokora mangana manana ase family mbirenga gwakorire Nyasaye nakoete ke ukyogosaba mbarenga gwasabeire igebya gwawo Nyasaye toire discover your talent ekaro kwa manyire ke ukyao ogekorere mberemo tariras machibesa abana ba Nyasaye mbirenga Nyasaye abantu bale wateke ugyo komenya abantu okonyorere nabo omuntu omutu gwati nabe balimo nabo sinyete bunale ere nabakomenya nere baiwane amwanlu to the level otanyare ku understand ayo monyene
igona bomone nakobolinga ebyagumbire nga kwairwe ebyagumbire nga mbwata baraba Nyasaye ebyawe ebyo tobitumeke buya ekyagala Yesu ngo chale akobolinga ngwasomete ngwalige twasebengi onyoro musharo mutinya so mutienyi nago siseneti nebyawo ao abandi Nyasaye otoira abana lakini mumatenga abana babire chilana sama kimaita abana Nyasaye asengenjo yake abana bali bakobogo sisene kase family babeiro koragereriwa asengenjo yake twabatigeire nse ndobwate chiza cyo kwegeria abana bosera bwa Nyasaye abandi Nyasaye ogosindi omosacha oyo bwate riba goko mutume kase njerengiya onyakare kombo moleta so buya bwa Nyasaye bono manya koboige tunda so muchyoyu Nyasaye ate okubulingana ko eto mosacha oyo nande na maite ngano monyale you failed otebi kunga bono ngwasi nyitwemeremo yawo Nyasaye agakomo kungu na maite ngo mukungu oyo no monyale if you fail you will give an account ya bana Nyasaye igone ebintu ebinge Nyasaye to sesenirie talinga nechibeza chyoka Nyasaye okoire bantu bane bali basoga taso obolemo botali aya Nyasaye okoire obolemo nakikwabo tubikire ko ziremeremo ya Nyasaye aya Nyasaye ogosesenirie naboko tuge ngombe yako goma abane bali bagochigotuga kero kende yaende chi chiakwa mbabwati keu kyo tuge ngombe aya Nyasaye okoire keu kyo tuge ngombe baka yasa yanyora matoke amaya bana ba Nyasaye nakikwaye tumekira asenge yo bana ba Nyasaye Nyasaye ogosindie keu kyo okora mangana kyo gosumeka chinyeni chiama buya nakiwa tumekire chinyeni echo kogendelie mirimo ya Nyasaye igebi yagutari chibeza chyoka genda bwake sabu ali asenga yao ningi Nyasaye gosesenire abana ba Nyasaye inga Nyasaye kobekiro konyara kelyo konyara mokorero monene senjera yo kwegena elinda kobonene. So I want us to finish from the book of Daniel chapter 4 verse 34 to 36 ogunga Nyasaye goteba omoli oyenga ine Nebukadnezar akora gocha na gwete akarutwa soro sana na chieta agaiserekanga bono ncheno mosalia tindi konyara kende obugima bwane bwaere irabu ninki omosacho yakora malikateba bana ba Nyasaye nyuma ye miaka 7 Nebukadnezar achiete training bali tu abantu anyoranga Nyasaye nabwachi university nechi college yakoira bana baye kero kwa mwenire na maita zago kobeka okomigo korosio komiontora kwa bwenera koko soka muinole gold abantu bagotonera ekerenga kiri ase Nebukadnezar ya erete agakora ki Nebukadnezar akaira na into normal sense akaligereria igora bana ba Nyasaye agateba kyo mosomi abana ba Nyasaye obongaini boli bwarwe Nyasaye rusetyo bono bokamoiranera engaki Nebukadnezar abwate ekerare gwetogia ekerare kuimokereria igoro nyuma Nyasaye gakwanire nere omanyire ngama mijuka ni kwa yare gokora igakare koligereria igoro obongaini bwaye bokamoiranera nyuma ko bwamoiranera bono agachaka komotogyo yo motongete no yo mohete biribyonsi haleluya na bonse meredi no kwegenanga nyuma gatoko kora twenzi nabera nyalekare kwabire go wetogia nabera nyalekare kwabire go kona kwemengera bono gokorwa imukia maisa oigoro motogio monene motebinga byonsi kwangirine byao bono sifa na shukrani zikurudie maana wewe ni Mungu alafu anaendelea kusema akagendera kuba komonene Nyasaye na komosika oyole igoro otongete igoro neze na byozi ebiro kale na kale haleluya bana ba Nyasaye elindelyo bono ngwareza kalenga konyengu etoginde bunando mugambi omuyana akorire berememenene bono yoroko gamba mono mugambi bweta bagambi bozi it is God who is in heaven Nebukadnezar arojengo buruoti bwae no bonene ondita yobwata buruoti bonde bomoetaneti lakini bono ikire tu sense akori organizing amaene oburuoti bwa nembusa na ndembusa ne zero bosa ono muntu tabwato buruoti obone it is God who created heaven and earth Bona kare kutangaza abantu bonzi inikirudi ngere bara sese wabalire kobege ntoboza haleluya bana ba Nyasaye maandiko kama hayo yanapokuja katika masikio yangu yananipa faraja ya kwamba wetera chinguru cha no bane bwane kende ngelinda nyale oteba kemeganda igago kora kelyanje taso bugima bwawo atebe boni gango kurutige bibyos you will die atebe
tebe ngaboni gatukurie byobwate you will not eat. Yani gagokorera bari gora senza ko bakorera kirianchete mwanya bantu kiriata getoko mokorera goikamokorera yes. Ondeta yora mutange gose komo bolia ngento kieko gokora senga kieyo bana banyasaye haleluya bono yaikire point Nebukadnezar akari komo bakomo na bana banyasaye wakolre ateba obonne bwoboroti bwane na so bwa maskaniane bikangiranira haleluya ngachinguru chiria uretwe obonene boria uretwe eketi asobusi bwa Nyasaye bono bikamoiranira nabona ari gutangaza bana ba Nyasaye soro yo mobona inchenga nabira nyarikana se myaka yakorumagega nabira nyarikana sa matuka korumagega tweimokereire igoro tweoririe akare goteba ngatiga tuira na se birengereri byaito tuimokia maisa ito igoro tomotogio monene oyo toire bibyonzi tomanyengane ro toire bana ba Nyasaye ekero motogiri asenjere ngabuneyo nali obonene bwaya toira ne license yaito obungaini bwaya botoira nere elinde butware chinguru asobugima bwaito nobugima bogocha gakwire ni oburuto nyorengeri obugima bwaye bwakali na karabana ba Nyasaye nakingora ati abakungu bandi ngati akona kwerora Nyasaye nyokoiro musacha. Thank God and give him glory. Hallelujah. Bakungu mbalenga baterete chinga babolira abasacha abandu ranyole bali makamaremu ekiagere ngakieri yabo yogosoke taraika oyo batongere tu musacha oboga kweta taraika abanyuma bana ba Nyasaye na Kinyasaye gosese niri nabiri akoire anasema ya kwamba muakere ngambu ya mono tiakona kwemengera tiakona kwa push dili ndo manya okole mirimo ya Nyasaye erwe ekero kwerule orwa abana bao okorwa abana bao orwe nibo yao orwe byagu byao biri byose obwate bikorera Nyasaye meremo kakoira ni oburwoti anyor twakorera mereme menene twarolinga no muri kyago tebanga rorabunere buya nokogokyo konene ekero toraike igoro tonyora abantu bande bakogoka nagochenga nagotebanga maene igona tolikire gosina ikira asinge nchebyagu biri kware gokora wetero gokora kwao wetero gokonya kwao wetero gonsabera kwao wetero gonsira kwao na inchi nanyorro buruti bwakare na kale bono ndasekero kyo bande bwakare na karabana ba Nyasaye itakuwa ni furaha ya ajabu nitakapofika binguni nyore ng'abantu mbale batolegete banyorro buruti bwakare na kale ikiagera nabasirete asibiri Nyasaye seneti haleluya balenga bayotenga Nyasaye na inchi nkonye asenchere ngabuneyo asobugimobo na inchi nkongonge biri wanse senirie mbitume kasenge ncho kole mirimo ya Nyasaye yao na kwaregani abanga soburoti bwa igoro tosabe Nyasaye byamane kyaro twande no torabanya bibe twaimukira maoka ito igoro koro kingani watorabanya bibe twabire to kwerorera biri gwatoire tukagetenga ne byaito tukagetenga nasinge ncho chingurje to robongaini bwaito twasabiro twabira setera Yesu Kristo muna kwira nerete Nebukadnezar Nyasaye okamwene niliyobongaini etsemi byaye byakale akamanyanga nayo bwenete kubakwa na intukurubona kogendera tokonyo monene tobe tokumanyanga nayo gotosesenia naye watoire twerwa singe nchemeremo yao oko ni protokolo tasekati yamale buyamono Nyasaye kyara watwegeria manganaya nani twamanyire ngenze ya elire ebyense yetokwerorera mbigo toirande lingana linana gwato chika onya to weto gitweto inganto komanyetaye ebinde byense yegwato sesenirie tobitumeka abana baho bande elinde meremo yawo ko ni burutana ga utumuka Nyasaye byamone kyara gwatu abeire byamone kyara kubona ko gendora gendere go twegeria ekero to kuligi kwebe kyara tore mwanya bantu nanto metense yebibe wato kulira na go toinyoria elitwanga amatwakolekero gwanja kwao tindiwo chaose okobeteria buno mosombo nasabire ngai wasobusi bwao oimukeli wigora segati abana bao litukase lina mangana yo gendere go toinyoria ekarotora chigasi hase chisukuru hase chinga gatokorara gatore tokoro chinda gere chitando sichiro para goeta toinyoria mangana aya elinda gendere kwamo kuyaso mabwaito gatokanyo to cha kwairi akabira sese Nyasaye byamone kyara kweigure na byamone kyara ora akora yonsi tali gosaba muna toligeti akoreke kolenda akoreke muna yoligeti kyaro tatalentora bana bao wetera setera Yesu Kristo ormobolito amen. Get to the point. Take a step forward. I want to appreciate you na inemba karembe yamono
asebaria mware merereti maite abantu bare batore merereti buno mwarubaini kwanya konyo mwarubaini igereria ngo imore ko mona abo mubiso omurigereri motebi inseteri buya abantu bare batore merereti buno mwarubaini tori batebanga bo simba tuangeta sekenyoreke jeno mwana bwenke iga for your information mogako yegera nare ko kora introduction go chenke amangana antebetie naro ageretenge commit ama to consider kobera gaiga elinde mwe sibali mwaro chenga mogako yotaimoretie morore na maene omogako na korete kendo kieki mbuya mola sana oyene ro mwanchone tigakwane statement. Hallelujah. Amen. Bana wanyasao yompasa Elizabeth Kemto omwano bwontomwa enyombene no moke. Ama ena Yesu in my heart. I'm totally happy. Igongo geta somo yone nonyato kolera maligaya nina furaha ndani ya moyo wangu. Sababu nereri I want to give a reason pastor sabe pasarande. Sababu nkogete na bana bali baminto twesinto gogete nonyato kolera. Number 1 tuna tuakina momanyete buyamana bana banyasaye ndundo kinire tikenyoreke tuakinira babasi obaba tuachae kero tuangainire tukanyora mama kerubonywa mirugocha ekero mama kwete bonna buna tuacha asobo mu tuamere toko menya bakali tukeli tata kwete abana banyasaye igo tumanyete ingatata abantu bago tangendo kiekale no morogi mogoko kiyo bwata senkoro yane umwako urubagamida tukubakira ngambu ya mono. May the Lord bless you abundantly. Nande tatiga chinga chaino. Nande agendere ko bamona ino. Tegera mwarwande sehiye bakabono. Nago chimotwa ninye genete ngamo gendere guturwanira mbaka igore gendere ko wobonene. Why? Mwako ya kare viri biyoroka ngabantu bamba bwate viri asitataro yo mobo. Bana banyasaye tusimi tukanyora gocha Buganda namanganande tukateba mugako yutiga cheki wawe niwe lakini etenyoreke bakanga mugambi uri nabari witness akabatenye mwangira akabatiga mwako yeke yoso tata akababunemberwa hago so nyomba oira no soka isikaba nabanyasaye mama kiruru karanse isikali arwale temamoli akabanero komoleta keregento fana banyasaye hekero yabanga bono mugambi obetereiri ekyagera nabwate chinguru ekenyoro bagancha bagacheki gwo bibiriri ekero bacheki gwo bibiriri nyuma batara cheki gwo bibiriri imeye birengereri byabantu bamanyete ngonto munomorogi nache na bibiriri mbikobwena. I want to give my God glory that kumekeria bandera ya Yesu igoro siri tukoliria ekera bana banyasaba ndo bapimwa omugaka simino ntuma sisa gatoka tabati bibiri. Haleluya. Lakini leo hii omugaka uyo oitirwe na number 1 nomorogi number 2 nabwate bibiri amaene tata egento gekongo kya senkoro yane tata gakwa enkaki oboene bware kanira sabantu bose. Haleluya. Enkaki nere tata tagitego itwa kande Buganda ngote bigunga iso nangente Rwandozi bana banyasaye twasabali tukaserinde ebukumbu atasama bokane na ikaransi na tatanga maboli tata chuno mwana wa manyinkao nanjire gokora imirimo ya nyasaye namayene nomorogire wangorandike purpita abantu batureka lakini ayo kukora morogi mugakora ira sembe sandukeli agande imona usinyomberi n'umwanya gacira nyomberi moroche baite tari bagasalia abana bari baba cyango kirikuru nikoru cyango kiri akitigango anasobi cyango kirikuru so bandike rubo tukabwaterana tukagacira mugakora nyomberi asengenje yobotaka igabamenete nyomba yale gotwa abango bari kurusa bandike rubo Mungu awabarike karo twagacira nyomberi abana banyasaye nereri basaleti nereri bamurusere bakamokora. My happiness in my heart nande ngogendra kurandi nchiri chingongo nyechelse bakiri tukonda tuberwa maraba nogo tebanga nyasaye tari gokora gento bomumu aganchonto mwagakwa engakyetele kyamanyekanire. Warning katurukura toko genda guchya ayakura nyagutalere nchereri ngonto munomorogi no munya bibiriri mbingu inakushuhudia inakuangalia
Tunaombea wale wote waliotenda haya, Mungu awaongoze waokoke, watupu si mbele yetu kama familia, watupu mbele ya Mungu. Haleluya. Barandi ya mwareba kiromo cha chakuga. They are not here by accident. We will not take this in vain. Yente kenturiko keira busaigo. Nyasaye narwate sababu omugako yo morogi obwata abana babira barandi. Haleluya. Ege tokende ke kongoki. Heteronguligiriye kenyoreke korumoino bakamoino. Mochutoyo. Abana bakorete nyangi bonsi pia baisike baraso mochuyo. Lakini ontumu maseso umoite tebuna no morogi abaisike baya batano wanaolewa kwa harusi ya furaha. Haleluya. Eke onguligiri kurweke nyoreke bakomo ayo bali baraba yabataliyo morogi batabwatiri biriri muntu tayo sokiri omwana morandi. Nyasaye tigaba seseni abamona inu yendera gutusabirani ese gito bwate mbono yachakire mubwanga bona lyo moyo sai ndio tumeanza vita kali ese gito bwate ndurikurwana sege yechinyamana maninga vita tunapigana ni vita vya imani ese gito kurwani gune yo moika Nyasaye tigaturwanirere abasese moyo ito abarandi. Continue to pray with us. I have the spirit, I believe in my God, I trust my God. Nyasaye nange tekewa bantungu tole kabara sokurandi weito mwendelea kutuombea bingu ishuke itende makuu. Nyasaye tiga kwenye chinyombe chaino asibiti family chaino baliwansi mwato kwenye mwato ikange kinyoleka abachi family chiri chituanjite. By the way, may the Lord bless you abundantly. Abarandi kuru Buganda Nyasaye tiga abaseseni abamona inu abayiri balibanya utamwacha abana bali bato nyomerete kurwachi chize my in-laws bonzi. I want to thank them. By the way, tigamba tebige ntekemo na sana omo murako nyoma kuru family ate nene family yekera mangana munaya atekire do you want kin but we want to thank God chiri chiane Nyasaye tigaba seseni kuruga agenda mo manyeteiga ese gito kurwana nese giyo moika no mosuomo rabu no mosunte tali segi chinyama. Pastor Kwinambia mano, welcome, feel at home. This is the home. Go arega ni wole no murandi we do. May the Lord bless you. Allow me to pray. Nyasaye aya watange tegoronense byonsi bikabao yumeze darawe kuboroso ngwa manyete ngama ene eka kibuneye eseye etalikeye ndo asege tieke sama kweli ya Simeon ndo masese unole moyo mosacho yale kwa mochongete na banda duwa kirambu ya maribu ya maneta kwa era na kuimukiria bendera ya oigoro na kutangasire sobo nene bwao ekiagera wetera Nyasaye omosacho yekerale goitwa yuadea ekerale usiari kurubiri wakala ikerana. You had the power to control. Mwabate chinguru chuko tanga Nyasaye mwabate chinguru chuko tanga nyamatu walima korenge tukiria lakini ugancha ukaringo ukawako kwao ungatebanga now go and do Nyasaye kera yuakole kana na bono kwa yale tilibaka seneni omanene. I want to give you glory and honor Nyasaye ekagere even in the mind of the people of this village. Higawale korenga liango mwako yo higaya tukutubenese Nyasaye yamona sawa somba wao yamona shikwa ya chiao yamona shikanza chiao yamona sawa hii baamwa wote na mwana itu Nyasaye tibwati obwoba nubu suku boga teranga wewe ni Ebeneza umali huu kama ungekuwa upande wetu shetani angetumeza mchana tukiangalia baba yangu. Asante maana umetenda makuu. Sasa naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ameshuhudia kifo hiki na kila mmoja atakayetoka marahaba baba yangu aone mkono wako atavenga tumele nomo sacho betawa sacha bonsi elienge ndo Nyasaye enkeye tabato ndo tevanga nayo watu anjireta yache na ndo tanga tuliko to ama temeta ndio kwige na wetu ona oga. In this point, this is what we deserve. We want to ask you and request your Father in heaven as the children of this family of Ontomwa no mongina de letu rudia na kale nikuruwa yale moyo oga ndrego tokonya tuteneme ya omutambe wikese manyanga Nyasaye tuza simanya saure moyo for sure nduri kutabata wa ime ya Yesu lakini kutule kutubata shwale sime ya Yesu Kristo. Thank you for your servants that they have come here as they have come to comfort us. In you we have hope. Continue to bless them. The speak of today, I want to dedicate him on your hair, on your hand. And it doesn't say, oh my God, akwana yako
masacha bonsi na musacha utalionde Yesu Kristo hora tuwanja kwa okoleka no bana wa orekane ino wanja kwa okoleke eliyengencho taliba koleka linganeli kwanira kiro yo masale bonika elinde na heno moganeti aikero toreka kwa kana kale onde takwa usita asira usita engenda atara atoreka nyasaye tigaba gwanchere banyori bagase ngoro yabo bonse aikero toreka kwa kana kale eliyengencho mano goitani onsi torika sebu kuyobugima marita itatoko okwenye boruoti tonyoro toreka kwa kana kale yamare kyara kwa yoro kimoro manene na kuchango gandoro mutambe wetera sidra Yesu Kristo na kiro ya matebe. Amen. God bless you. Get the point. Take a step forward.